изӕртӕ хорз, зынаргъ хӕлӕрттӕ! Уӕ изӕртӕ хорз, нӕ зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Абон изӕр нӕ ацы дзӕбӕх рӕсугъд агъуысты ӕртымбыл кодта нӕ диссаджы хорз проект «Стъалыты ферттывд». Райдыдта нӕ проекты дыккаг сезон. Уӕлдай ӕхсызгон мын у, абон иунӕгӕй кӕй нӕ лӕууын ацы сценӕйыл. Фӕзынди мын ӕмбал Мамиты Григорий. Григорий у нӕ паддзахадон драмон театры курдиатджын ӕвзонг артист. Сымах ма йӕ зонут худӕг зонайӕ дӕр. Стыр бузныг. Ныр та дӕ зӕгъон дыууӕ ныхасы. Маринӕйы зонут куыд нӕ конкурсы амонӕг, фӕлӕ ма уый у зарӕггӕнӕг, ахуыргӕнӕг ӕмӕ ма йӕхӕдӕг фыссы зарджытӕ сывӕллӕттӕн. Бузныг, Григорий. Ныр та афон ӕрцыд ӕмӕ нӕ проектыл ӕрдзурӕм лӕмбынӕгдӕр. Нӕ проекты дыккаг сезон уыджен бирӕ цымыдисондӕр фыццаг сезонӕй. Нӕ хайадисджыты кар у 6 азӕй суанг 17 азы онг. Стӕй нӕ конкурсанттӕн сӕ авналӕнтӕ бирӕ фӕфылдӕр сты, фӕуӕрӕхдӕр сты. Уыдонӕн сӕ бон у райсой хайад цыфӕнды эстрадон жанры дӕр. Уырны мӕ, нӕ проекты рӕсугъд зӕлтӕ кӕй ӕрӕмбырд кодтой экранты раз бирӕ хорз адӕм. Стыр бузныг уын зӕгъӕм, ӕнӕниз ӕмӕ нын зӕрдӕрухс ут! Нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, хъусын уын кӕнӕм, ацы сезоны уӕ бон у сӕрмагондӕй райсат хайад нӕ проекты куысты. Ныр СМС-хъӕлӕсдӕттыны руаджы уӕ бон у бандавын нӕ конкурсы фӕстиуджытыл. Абон райдыдта нӕ проекты фыццаг тур. Нӕ хайадисттӕ сты дыууиссӕдзӕй. Уыдон сты дихгонд фондз къордыл, алы къорды дӕр ис аст конкурсанты. Алы къордӕй дӕр дыккаг турмӕ хизы цыппар хайадисӕджы. Уыцы хайадисджытӕй дыууӕйы ӕвзарынц нӕ буц жюрийы уӕнгтӕ, дыууӕйы та дзы ӕвзарут сымах, нӕ дзӕбӕх телекӕсджытӕ. Уый адыл дыккаг турмӕ ахизысты дыууын конкурсанты. Ныр та уӕ базонгӕ кӕнӕм нӕ жюрийы уӕнгтимӕ. Галуанты Людмилӕ. Гӕджиты Жанеттӕ. Цыхойты Арина. Ӕмӕ нӕ жюрийы сӕрдар Бибылты Сослан. Ныр бахӕццӕ стӕм нӕ проекты фыццаг туры сӕйраг хаймӕ. Абон се взыгъддзинӕдтӕ равдисдзысты нӕ проекты хайадисджытӕ. Гъемӕ хонӕм сценӕмӕ Пӕррӕстаты Аннӕ Марияйы, дыккӕгӕм скъолайы студи Бонвӕрнон. Замманай курдиатджын чызг у. Марияйы стыр бӕллиц у Евровиденийы сывӕллӕтты зарӕджы конкурсы хайад райсын. 甚是。Фыргомӕй чи дӕ? Сӕрзӕн мӕм дзуры уынӕргӕ, ӕмӕ тортфыдӕй тохты цӕуӕгтӕ. Джордж мӕм стъалытӕ нӕ фӕччы. Чи дӕ, чи дӕ, чи дӕ? Чи дӕ, чи дӕ, чи дӕ, чи дӕ? Чи дӕ, чи дӕ? Стыр бузныг зӕгъӕм Анна Марияйӕн, стыр бузныг. Ӕмӕ кӕд нӕ жюримӕ фӕрстӕ исы ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, джысты, уӕд табуафси, ма фсӕрмы кӕнут. Тынг дзӕбӕх, тынг курдиатджын чызг дӕ, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдтӕ. Стыр бузныг, стыр бузныг. Бибылты Сослан. Мӕн фӕнды бафӕрсын Анна Мария, кӕй цӕрӕгой зоныс, Анна Мария? Мӕн не зӕгъ. Сауасӕ. Музыка дӕр мӕ ныхӕстӕ дӕр. Ныхӕстӕ сты Козаты Исидоры. Козаты Исидор. Зоны алчидӕр. Хорз, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕсти йӕхи дӕхи сценӕ рогмӕ сӕрибар кӕй хатыс, уый тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕсти. Заргӕ дӕр хорз кӕныс. Хорз у. Стыр бузныг. Уӕдӕ хонӕм сценӕмӕ нӕ дыккаг хайадисӕджы. Цыхуырбаты Алинӕ. Алинӕ нӕм ӕрцыд Знауырӕй. Тынг хъӕлдзӕг чызг у, ӕмӕ уый тыххӕй абон кӕсдзӕнис худӕджы монолог, Сасинкъайы монолог, зӕгъгӕ. Табуафси. Дарӕг мӕ мауал мӕн. Бахордтат мӕ сыскъуыйт ӕмӕ иу дӕр мауал баззад. Исчи ма цӕм бакӕсӕд, исчи. Ӕмӕ ноджыдӕр кӕй стут, уый марды хардзӕр цӕут, кӕд уӕ мӕ фыдбылызӕн нӕ дӕр, кӕд уӕ мӕ мӕгуыр цӕнгты паплой кӕныны тыххӕй нӕ дӕр, мӕхиуӕтты дӕр мын сӕхи хуызӕн скодтой, ӕндӕр ма мӕхиуӕттӕ къабуска дӕр хордтой, хӕргӕ та куыннӕ кӕнынц, фӕлӕ мӕ сыхаджы уӕттау искӕй цӕхӕрадонмӕ ӕдзӕсгомы сӕгъы цыдӕй ӕрбацу. Афтӕ у, афтӕ, дӕ хӕдзары лӕджы худӕй дарддӕр лӕг куы нӕуал вӕййы, ӕмбондаразӕг куы фӕхъӕуы, уӕд идзаг сӕгъдӕр гӕпгӕнаг у. Исчи ма цӕм бакӕсӕд, исчи. Чи зоны, Исчи ма цӕм бакӕсӕд, исчи. Сӕ цармыстъыгъд фӕкодтой адон дӕр, сӕ хицау дӕр ма йӕ боцъо тафтӕ фӕтилы фӕстаджы тылд цы акӕна. Цы фӕцис цы ныр? Ӕвӕццӕгӕн та чысонгомырдӕм ауад. Цы къампец, дам, мын ӕлхӕнинаг у, ифтындзынӕн, дам, мӕ хъӕуы. Эй, дӕдӕй, дӕдӕй, уӕд мын сӕрнизӕй фӕсай, кӕд дын къамбецы бын дӕр ма рбабадон. Кӕд мӕ бон Таладикъойы тыххӕй нӕ фӕбадтӕн, цӕмӕй йын къамбец дуцыны тыххӕй нӕ фӕбадтӕн. Энырӕй цылгъитын, нӕуи дӕр йӕ кодзаны уӕрыкк йӕ къахыл баст у ӕмӕ йыл исты куы рцӕуа, уый дӕр та мӕ зӕрдӕмӕ хӕссон. Цӕг эныр нӕ сыхагӕй иунӕгӕй тынг зын цӕрӕн у. Цы фӕци, цы? Ма та мын ӕрбарынчын уӕд. Цы фӕци, цы? Майрӕмбон, цы дӕм абон дыццӕг куы у? Ай та цы уыди? Цы алыгъд? Хӕрӕг? Ӕмӕ кӕй размӕ фӕлидзы? Эй, кӕй размӕ фӕдугъ кӕныс? Уый мӕм хуызӕттӕ стут, ӕмхуызӕттӕ. Фӕлӕ-ма фӕлӕуу, ӕмӕ дзы голуӕрдон куыннӕ уынын? Афтӕ куы загъта, чысонгомырдӕм, дам, искуы дам, исчердӕм хостӕ фӕхӕццӕ кӕнон ӕмӕ, дам, Мухидыры галтӕ райсдзынӕн. Ӕмӕ афтидӕй куы ссӕуы. Диссӕгтӕ. Эх! Афонмӕ мӕ изӕры куыстытӕ фӕуыдаин. Ӕз та ам дылгъитыныл ӕмӕ дзинга цӕгъдыныл фӕдӕн. Цавӕр лӕгмӕ цӕуыс ды дӕр? Стыр бузныг Алинӕн, ӕмӕ Алина гыццыл нӕм ӕрбаввахс у. Алина чи нӕ ныффыста? Остъаты Алан. Остъаты Алан, афтӕ бамбӕрстон мӕхӕдӕг дӕр. Кӕс-ма, Алина, ӕрздӕн сӕ курдиат радта, уый, зӕгъӕм, мӕнӕн бӕрӕг у. Фӕлӕ мӕнӕн ноджы ма афтӕ бӕрӕг уыди, мӕ номер текст, кӕсут текст, нӕ ныхӕстӕ, уыдон дӕхи не сты, мӕ сӕ дзӕбӕх нӕ босӕттӕ кодтай. Уымӕн ӕмӕ дын нӕ гуырдысты. Сӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн ӕндӕр джиппы сист. Кӕдчырӕй дауджы нӕ хъазын хӕумӕй, хъазын уымӕ пайда кӕнын. Кӕннод та сӕмӕ рахастай, де мӕ мбарыс мӕ сыдын журын. Фӕ рахӕссай сценӕмӕ сыдӕр чи хъуымӕ спайда кӕна, хирынӕй не мбарын, ныззӕгъӕм сӕмӕ рахастай. Фӕлӕ уый сӕйраг нӕу. Дӕ зӕрдӕйы мӕ де сконды, дӕ зинады мидӕг ис курдиат комедимӕ. Мӕ уый уӕнӕн ирдӕй, фӕлӕ номер сӕттӕ нӕу, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Фӕтыхстӕн цъусмӕ. Нӕуи ибонӕй абон бирӕ хуыздӕр дӕ. Бузныг. Тедеты Нона Мухары чызг. Тедеты Нона Мухары чызг. Ага. Курдиатджын чызг дӕ. Зыны. Фӕлӕ ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бакусын хъӕуы нӕмӕнгӕй. Нӕй, дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕ, бузныг. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уый тыххӕй 2151 номырмӕ арвитут текст SF хайадисӕджы номыр. Уӕдӕ ныр та хонӕм сценӕмӕ не ртыккаг конкурсанты. Зассеты Диана, Терегонӕй. Зассеты Диана, Терегонӕй. Диана тынг уарзы Хетӕгкаты Къостайы уацмыстӕ. Абон ын бакӕсӕн ис Къостайы басни «Бирӕгъ ӕмӕ хърихъупп». Ам зӕгъдзӕн. Алчи зыдгӕнӕджы бирӕгъ фӕхоны. Бирӕгъ зыд кӕй кӕны, чидӕрид зоны. Раджы та иу бирӕгъ нард хӕдмӕл хордта. Афтӕмӕй адӕмӕн тугарӕн кодта. Диссаг! Ӕвналынмӕ цас ын ӕнтысти! Уалынмӕ уоныстӕг хурхы нынныхсти. Атылди, адаргъ и, нал уыд йӕ сӕрӕн, амонд йӕ хъахъхъӕнӕг ахӕм ӕфсӕрӕн. Хърихъупп хӕстӕджыты донбылтыл зилы, бирӕгъ йӕ цыппӕртӕ хърихъупмӕ тилы. Ай та цы диссаг у! Рагӕй-ӕрӕгмӕ никуы мӕм бабӕллыд бирӕгъ хӕстӕгмӕ. Хърихъупп фӕзӕрдӕхӕлд, абадт йӕ цуры. Цӕй-ма, цы мӕ кӕныс? Сырд ма кӕм дзуры, иу цӕст ма фезмӕлыд, иннӕ ныдздзагъыр. Хърихъупп цӕстӕнгасыл рагӕй уыд ахуыр. Бирӕгъы хъӕлӕсы фатау фӕцавта даргъ бырынкъ, афтӕмӕй фоныстӕг сдавта. Бирӕгъы сулӕфыд, фервӕзт мӕ рынчын. Хърихъуппӕн бадзырдта: Цӕй-ма, мӕ мызд мын! Сырд дын фӕхъӕр ласта: Хе дзӕгъӕл хӕтӕг! Гас мын кӕй баззадтӕ абон дӕхӕдӕг. Бузныг цӕуылнӕ дӕ, гайтма мӕ дзыхӕй, де взӕр лӕгуын къоппа райстай дзӕбӕхӕй. Барст дын уӕд ацы хатт, ацы тыхтона. Искуы ма фембӕлӕм, додой дӕ къона. Нӕ буц жюрийы уӕнгтӕм кӕд исты фарста ис, уӕд табуафси. Диана, басни дӕхӕдӕг равзӕрстай? Ой. Иттӕг хорз. Басни разын алы хатт дӕр цы зӕгъын дӕ фӕнды, уый, фӕлӕ чысыл интонацийы уагӕй ницы уыди, фӕлӕ хъӕлӕсы уагӕй кӕронмӕ нӕ равдыста, иуылдӕр дын иу мӕнӕ монотонон кӕй фӕхонынц, афтӕ дын уыди. Ӕмӕ ма чысыл мӕнӕ куы ахизай, Хуыцау зӕгъӕд, уӕд-иу авторы ныхӕстӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхас уымӕ дӕр дӕ хъус ӕрдар, афтӕ дын иугъуызонгонд уыди, мӕнӕ иу нотӕйыл дын цыдис. Нӕуи хорз уыдтӕ. Дыууӕ ныхасмӕ фӕнды мӕн дӕр бафтауын. Тынг дӕ кӕй фӕнды мӕ кӕй сӕттӕ кодтай, уый бӕрӕг у. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕн мӕ претензитӕ уыдысты, демӕ чи куыста, уымӕ фылдӕр. Уымӕн мӕ дын фонӕй кӕсы музыкӕ уыдис, уый бынтондӕр уырдӕм нӕ уыди. Куы райдыдтай, уӕд мӕнӕ сымах нарты кадджытӕй нарты сӕфт бакӕсджытӕ ныртӕккӕ афтӕ уӕззау трагеди. Афтӕ мӕ фӕкасти. Кӕй бацӕттӕ кодтай, мӕ хорз, мӕ фӕндид иннӕ хатт, цӕмӕй кӕрӕй дӕр мӕ ныфсджындӕр уай, гыццыл ныфсджындӕр, ӕндӕра хорз. Стыр бузныг, стыр бузныг. Ӕвӕццӕгӕн иннӕ хатт дзурдзынӕ хъӕрдӕр ӕмӕ ныфсджындӕрӕй. Нӕ? Хорз. Бузныг. Дарддӕр мах ацыдыстӕм ӕмӕ сценӕмӕ хонӕм Ходты Арсены, нӕ сыппӕрӕм хайадисӕгы. Дыккӕгӕм музыкалон скъолайӕ замманайы курдиатджын лӕппу у. Ахуыр дӕр хорз кӕны, рӕхсы кафынмӕ дӕр ӕмӕ зарынмӕ дӕр. Абон та нын ирон фӕндырыл ӕрсӕхджын ис уӕздан сахъ. Ам зӕгъдын кӕнӕм. Ай уый дын лӕппу. Халӕмӕ нӕ жюрийы уӕнгтӕ. Кӕдӕм исты фарста и Арсенмӕ, уӕд табуафси. Ӕз загътон плавный танец, народный песня. Фӕлӕ плавный танец, народный песня. Абай танец, песня. Уӕздан цагъд. Адӕмон ӕдис ӕви чидӕр ныффыста? Адӕмон. Дӕ ахуыргӕнӕг та чи у? Къудзилты Нона Викторы чызг. Ды тынг хорз лӕппу дӕ. Ӕмӕ дын тынг стыр ӕнтыстытӕ Евгений дӕ фидӕнӕн. Фӕлӕ дӕ ахуыргӕнӕгау афтӕ зӕгъ. Улӕфт мын нӕ фаг кодта дӕ сагъд. Цъус фӕсӕйхуыдыг кодтон. Фӕлӕ нӕ уый тынг хорз уыдтӕ. Хорз? Мӕ ӕвӕццӕгӕн фыр рӕсугъд сыгъдӕй улӕфт ӕхгӕдта. Афтӕ дӕр вӕййы улӕфт Сагъд афтӕ ӕрдомдта. Алкӕсы. Ныхасы фӕстӕ кӕнӕ, куыд зӕгъӕм, хъуыдыйады фӕстӕ дӕр ис тӕпп. Мӕ мын нӕ фаг кодта. Иннӕ хатт тӕпп. Кӕнӕ къӕдзил. Бузныг. Ӕз дӕр ма зӕгъдзынӕн иу фиппаинаг, хатыр, фӕлӕ ӕз дӕр цӕгъдын фӕндырыл. Байхъус ма мӕм. Гӕрӕй, мӕнӕ дын маршы хуызӕн дын уыдис чысыл, мӕ иуӕмӕ фӕлмӕндӕр цагъд кӕн. Инай уӕздан цагъд, йӕ ном йӕ уӕлӕ мӕнӕ та-та-та-та-та-та-та-та-та, гӕрӕй, мӕ иуӕй фӕфӕлмӕндӕр кӕ. Мӕнӕ та-да-да-да-да-да, мӕ дын фӕлмӕндӕр уа, мӕ дын иттӕг хорз уыдзӕни. Ӕнтыстытӕ дын уӕд. Мӕн дӕр ма фӕнды дыууӕ ныхас зӕгъын. Арсен Бӕдӕйнаг, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тыхджын фӕцыди. Зӕгъӕм, де скуыд дӕр, дӕ сагъд дӕр мӕнӕн, ӕз профессионал нӕ дӕн музыкӕйы, фӕлӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй дын уа номер, Арсен. Номер, ӕнӕуисӕг дын, уый цъус у. Ӕмбарыс мӕ дӕ фӕхъхъау? Ӕнӕуисӕг дӕн, уый цъус у, цӕмӕй дын уа номер. Цӕмӕй ме фсӕр ӕрхауа. Мӕнӕ ма сӕ диссӕгтӕ уынын. Мӕ иу дохуыргӕнгӕ зӕгъ, мӕ иннӕ хатт афтӕ хорз. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Арсен, кӕмӕн йӕ улӕфт ӕхгӕнынмӕ хъавыс, кӕм йе фсӕр хауынмӕ. Фидар лӕуу. Стыр бузныг, Арсен. Стыр бузныг. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй дӕуӕн иу фӕндзай иу номермӕ арвитут текст SF хайадисӕджы номер. Ныр та хонӕм нӕ фӕндзӕм хайадисӕджы сценӕмӕ. Кобесты Алинӕ, ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг. Алинӕйы фӕнды дохтыры суӕвын. Ӕвӕццӕгӕн йӕ къухты дӕр бафтдзӕни, уымӕн ӕмӕ тынг зӕрдӕргъӕвд у ахуыры. Сырдон Нарты куыд фӕсайдта, уый базонын уӕ фӕнды? Уӕд Базонын мӕ фӕнды ви нӕ? Уым адӕмы тӕккӕ бакӕсдзыстут. Иу бон Нарт хӕтӕны ацыдысты. Сырдоны дӕр ахуыдтой семӕ. Ницы бафтыд сӕ къухы, ӕмӕ фӕстӕмӕ раздӕхтысты. Уӕд Нарт зыдтой иу ӕнӕбынцад тар хъӕды астӕу ӕмӕ загътой: Уыцы цад Сырдон нӕ зоны. Ууылты йӕ арвитӕм, ӕмӕ кӕд фесӕфид. Цадыл пыхсытӕ мӕнкалд ӕркодтой ӕмӕ Сырдоны цады комкоммӕ фӕндагыл арвыстой. Сырдон нӕ базыдта, уым цад кӕй ис, уый, ӕмӕ дзы ныххаудта. Былгӕрон ма бӕлас уидӕгтыл фӕхӕст ӕмӕ ма амӕлттӕй раирвӕзтис цадӕй. Хус къӕцӕлтӕй арт акодта, ахус кодта йӕ дзаумӕттӕ ӕмӕ Нарты размӕ азгъордта. Нарт Сырдонӕн фесӕфын ӕнхъӕл уыдысты, фӕлӕ сӕм уый хъӕр кӕны: «Фӕлӕуут-ма, нӕртон хӕтӕг адӕм! Диссаг уын радзурон дунейы диссаг!» Нарт ӕрлӕууыдысты. Уый Сырдоны хъӕр куы у, уӕд ма кӕцӕй фӕзынди, зӕгъгӕ. Сырдон сӕм бацыди ӕмӕ сын дзуры: «Мӕ чысылӕй нырмӕ ахӕм диссаг никуыма федтон!» Нарт ын дзурынц: «Цы диссаг федтай, Гӕтӕджы фырт? Ма та нӕ фӕсай!» Сырдон сын дзуры: «Уӕртӕ уым, иу цады цур, федтон диссаджы сырдтӕ. Сындз сын къухмӕ ралыгъдысты. Фӕтарстӕн сӕ, ӕмӕ ма амӕлттӕй сымахмӕ ӕрхӕццӕ дӕн. Нарт Сырдоны дзаумӕттӕ хусӕй куы ауыдтой, уӕд сӕ йӕ ныхас бауырныдта. Кӕд цуаны цӕут, уӕд уымӕ хуыздӕр ран нал ссардзыстут ӕмӕ тагъддӕр цӕут. Цӕг сӕ мӕхӕдӕг нал баууӕнддзынӕн, фӕлӕ уын къохы алыварс зилдзынӕн ӕмӕ чердӕм цӕуой, уый амондзынӕн, загъта Сырдон. Бацыдысты Нарт сындзын къохмӕ. Фӕразил-базил кодтой сындзы алыварс, фӕлӕ цӕй сырд ссардтаиккой. Ӕхсӕв-бонмӕ сӕ сындзытӕ фӕтыдтой, бӕхӕй лӕгӕй сӕ туг калди, афтӕмӕй райсомӕй раздӕхтысты фӕстӕмӕ. Е, Сырдон, сӕрӕй та ныл ацыдтӕ, асайдтай та нӕ, загътой Нарт. Сымах сӕм нӕ бауӕндыдыстут, Нарт. Сындзы бамбӕхстыстут, ӕмӕ уый адӕмӕн куы радзурон, уӕд стӕй фидиссаг кӕнут. Нарт фӕтарстысты, фидиссаг нӕ кӕндзӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕм дзурын ницуал бафӕрӕзтой. Афтӕтӕ кодта Нартӕн Гӕтӕджы фырт Сырдон. Уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты Сырдоны хабӕрттӕ? Ӕмзӕххӕн кӕны. Кӕд нӕ жюримӕ исты фарстытӕ и? Мӕнмӕ ис дыууӕ фарсты. Алина, ды Гъӕсыг кадӕджы кӕй ӕвварс дӕ, Нарты вварс ӕви Сырдоны вварс? Никӕй вварс, уымӕн ӕмӕ йын Нартӕ аккаг фесты. Кӕрӕдзийӕн аккаг фесты, нӕ? Фӕлӕ никӕй вварс, нӕ? Уӕдӕ ӕз та Сырдоны вварс дӕн. Хорз, хорз, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, куыдӕй кодта, дӕуӕн дӕр ӕй фӕлхатт кӕнын гыццыл ныфсджындӕр хъӕуы, ныфсджындӕрӕй. Ӕмӕ ма мын цъус нӕ фаг кодта сӕмӕджы номер уа. Мӕнмӕ та афтӕ фӕкаст, ӕмӕ чысыл фӕтагъд кодтай. Ӕмӕ ма иннӕ хатт дӕ хъус ӕрдардзынӕ кадӕг афтӕ тагъд дзурын нӕ хъӕуы, хъуамӕ адих кӕнай йӕ сӕргонд, йӕ кульминациимӕ кӕроныл. Ӕмӕ уӕддӕр хъуамӕ уой Нарты вварс. Мах Нартӕй рацыдыстӕм, мӕ Сырдон Нартӕй нӕ уыди. Ныр та сценӕмӕ хонӕм чысыл рӕсугъд чызгы нӕ ӕхсӕзӕм конкурсанты. Хъоцыты Олеся уый нӕм ӕрцыд Дзауӕй. Ӕртӕ азӕй фӕстӕмӕ заргӕ кӕны. Абон дын Олеся азардзӕни зарӕг «Хур скасти». Кӕд ма гӕнӕн ис, ма нихуатам загъд кӕнут. Стыр бузныг, стыр бузныг ӕмӕ жюри уӕ ныхас зӕгъут. Ирын та бынтон иннӕрдӕм ӕхгӕдтон мӕ улӕфт. Уый тыххӕй мӕ мӕ тынг банкъардта. Тынг хорз. Ӕмӕ дын чи амоны, уый дӕр ма мын зӕгъ. Мӕнӕн амоны Бежанты Мадина Владимы чызг. Йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ, Бежанты Мадина. Ӕмӕ дӕ сӕрӕнбон дӕр бирӕ. Тынг уарзыс зарӕг? Уӕ. Мӕ дӕ тынг фӕнды, мӕ зарӕггӕнӕг суай. Уӕ. Уӕд йӕ фенджыстӕн. Стыр бузныг. Сӕрибар дӕ. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй 2151 номермӕ арвитут текст SF хайадисӕджы номер. Хонӕм сценӕмӕ ӕвдӕм хайадисӕджы. Хуыцъистаты Олеся. Ӕрцыдис нӕм Дменисӕй. Олеся нӕм бакӕсдзӕни Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ «Ӕнӕхай». Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕкодтон мӕ мард. Ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ ӕхсныфӕй ныуадзынц мӕ туг. Мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, фӕлӕ мын мӕ фӕстӕ мӕ уӕлмӕрдмӕ чи хӕсса суг? Кӕй чызг мыл скӕвдзӕн, зӕрдӕхалӕн хъарӕг, кӕй кӕуынӕй риздзӕн къӕдзӕх, кӕй фӕндыр ысцӕгъддзӕн мӕ иунӕджы зарӕг, чи уадздзӕн мӕ дугъы йӕ бӕх? Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Ӕвӕццӕгӕн ӕм Хетӕгкаты Къоста куы рбайхъуыстаид искуыцӕй, уӕд уый зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдаид йӕ каст. Олеся мӕ мӕ иу фарст. Олеся, раст мын ӕй зӕгъ, раст нын ӕй зӕгъ, ашы мзӕвгӕ дӕхӕдӕг равзӕрстай ӕви йӕ чидӕр дӕ бӕсты равзӕрста? Ахуыргӕнӕг мын ӕй радта. Уымӕ дӕ ахуыргӕнӕгӕн афтӕ зӕгъ, ӕрмӕ дам гыццыл чызг дӕн, мӕ дам мӕн афтӕ уӕззау мзӕвгӕтӕ нӕй гӕнӕн ахуыр кӕнын кӕнын. Нӕ дам мӕ ӕмбарын, сӕрыл дам зыдтон. Зӕгъджы нӕ дохуыргӕнгӕ. Мӕ дам исты сывӕллӕттӕ, сабиты тыххӕй бирӕ ӕмзӕвгӕтӕ и Къостайӕн дӕр и, зӕгъӕм, Гино-Гино. Мӕ бирӕ фысджытӕн и сабиты мӕ сабиты тыххӕй ӕмӕ сабиты сӕртӕй ӕмзӕвгӕтӕ. Мӕ дам ахӕм исты сахуыр кӕнӕм. Зӕгъджы нӕ ногтӕ. Зӕгъиу нӕ мӕнтӕ. Алиса, кӕцы кълас ахуыр кӕныс, мӕ чызг? Цыппӕрӕмы. О, цыппӕрӕм къласы дӕ. Мӕ гъеныр нӕ кӕсгӕйӕ исты ӕмдзӕвгӕ ма зоныс афтӕ? Алма исты ма цыбыр радзур, фӕлӕ мӕ чызг. Мӕ нӕртон Ир, адджын мын дӕ, зынаргъ дӕ, ӕз бонӕй-бонмӕ хатын уый фылдӕр. Мӕ риуыл дӕ, ӕдзух хӕссыс зӕрдӕйау, куы фӕриссай, фӕрисдзынӕн ӕз дӕр. Куыд рӕсугъд дӕ, куыд сӕрыстыр, куыд рӕдау, мӕ зарӕгӕн нӕ хӕхбӕстӕ хъырны. Ӕнӕном дӕн, ӕнӕмыггаг ӕнӕдӕу, дӕ къӕбицы мӕ удвӕллой зыны. Ды дӕ мӕнӕн ӕппӕтӕй дӕр зынаргъдӕр, дӕуыл кувын, дӕуыл у Ир мӕ дзырд. Нарӕхсын, куыд райхалон мӕ зӕрдӕ, ды дӕ мӕнӕн рӕсугъддзинады цырт. Хорз мын дзуапп скодтай мӕхи мдзӕвгӕ. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕ цӕгдӕр. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕ. Бирӕ цӕр. Дӕ фӕндаг рӕсугъд дӕтты царды фӕндаг. Ныр та хонӕм сценӕмӕ ӕстӕм хайадисӕгы. Хелидзе Анна. Анна заманай хорз тӕлмац кӕны уӕрӕсаг зарджытӕ ирон ӕвзагмӕ. Абон дӕр та нын азардженис йӕхи тӕлмац зарӕг «Ӕз уӕм нӕ дӕн». Дӕ кӕм бамбӕхста, кӕм бамбӕхста, Цӕргӕс кӕм стахти урс мигътӕм, Цӕргӕс кӕм стахти урс мигътӕм, Мӕ зилы денджызы сӕрмӕ. Ӕз уым нӕ дӕн, кӕм сау мигътӕ ӕмбӕхсынц хуры адӕмӕй, Кӕм бӕлӕстӕ кӕугӕ кӕнынц, кӕм бӕлӕстӕ кӕугӕ кӕнынц, мӕ иу сӕ цӕссыг асӕрфынц. Ӕз уым нӕ дӕн, кӕм кӕсыс ды дӕ дуармӕ дӕ ныфсимӕ. Денджызы уылӕнтӕ хъазынц талынгы, Кӕм арфдӕр бамбары йӕ маст, Кӕм арфдӕр бамбары йӕ маст, Ӕнӕ дӕу йын куыд зын у, куыд. Ӕз уым нӕ дӕн, ды кӕм нӕ дӕ, мӕ царды зын, ды кӕм нӕ дӕ, Куы зонис нӕ дӕуӕй мӕнӕн, куы зонис нӕ дӕуӕй мӕнӕн, Мӕ бон куыннӕ уыдзӕн цӕрын. Ӕз уым нӕ дӕн, ды кӕм нӕ дӕ, мӕ царды зын, ды кӕм нӕ дӕ, Куы зонис нӕ дӕуӕй мӕнӕн, куы зонис нӕ дӕуӕй мӕнӕн, Мӕ бон куыннӕ уыдзӕн цӕрын. Ӕз уым нӕ дӕн, дӕ фӕдтӕ дон кӕм бамбӕхста, кӕм бамбӕхста, Цӕргӕс кӕм стахти урс мигътӕм, Цӕргӕс кӕм стахти урс мигътӕм, Мӕ зилы денджызы сӕрмӕ. Зӕгъӕм, мӕнмӕ ныхӕстӕ дӕр нӕй, тынг хорз дӕр нӕ, фӕлӕ иттӕг хорз. Иттӕг хорз. Ӕз та мӕхицӕн боррӕтджын ӕмӕ цӕстджынӕн дӕр разамын. Бузныг. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ӕмбаргӕ цы зары, уый хъӕлӕсыуаг ын тынг хорз и. Диссаг уайд. Ӕз дӕр разы дӕн. Ерын. Ӕз разы дӕн. Исты ма нын азар. Гыццыл исты. Цы дӕ фӕнды уый? Мады Майрӕм азардджынӕн кӕд гӕнӕн ис. Ой, уый дӕр тӕлмац у рмӕст. Мады Майрӕм азарӕд. Зӕрдӕйы цы сурӕт хастон, цӕссыгтӕй уый нал зыны. Сонтудӕй цы чызджы уарзтон, уый мӕ дары азымы. Мӕ зӕрдӕ мастӕй риссы, уды риссаг карздӕр у. Иунӕг Хуыцау уӕд ӕвдисӕн, уарздзынӕн ӕй раздӕрау. Мады Майрӕм къух мыл ма сис, ма мӕ ныууадз сидзӕрӕй. Уарзтӕй мын нӕ уыдис бафсис, ныр ӕнӕуарзт чи цӕры. Мады Майрӕм сау барджытӕ сау мӕлӕтмӕ арвитӕм. Ингӕнӕй йӕ рухс цӕрджытӕ цӕуиккой кӕд уардитӕй. Бузныг. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй дӕуӕн еу фӕндзай еу номермӕ арветут текст SF хайадисӕджы номер. Ныртӕккӕ мах базонджыстӕм жюри шы дыууӕ хайадисӕгы равзӕрстой, уыдоны нӕмттӕ. Уӕлчигӕн сын гыццыл рӕстӕг хъӕуы. Мӕн фӕнды уе ппӕтӕн дӕр ныллӕг мӕ сӕры кувын, уымӕн ӕмӕ курдиатджын кӕй стут, фыццаг уый тыххӕй мӕ стӕй уӕ ныфс кӕй бахастат сценӕмӕ рахизын. Ӕз ӕй мӕхсӕй зонын, куыд зын вӕййы сценӕмӕ рахизын. Адӕм афтӕ кӕсы, тынг ӕнцон у. Фӕлӕ зын у афтӕ нӕ зын вӕййы, нӕ? Уый тыххӕй уын бузныг. Кӕй уӕ фӕнды уӕхи равдисын хорз хъуыддаджы, уый тыххӕй ноджы иу бузныг. Херын мӕ иу цыдӕр фӕнды зӕгъын, тынг зын у сымахӕй астӕй кӕцыдӕр дыууӕ равзарын мӕсты иннӕтӕ сфӕуой. Мӕ адӕймагӕн цы хуызӕн зӕрдӕ хъуамӕ уа, цӕмӕй ӕхсӕз адӕймагӕн афтӕ зӕгъа, нӕ, сымах нӕ, фӕлӕ мӕнӕ чидӕр дыууӕ. Уымӕн мӕ иуылдӕр дзӕбӕх стут, иуылдӕр стут хуры тынтӕ. Фӕлӕ нӕ конкурсӕн йӕ уагӕвӕрд афтӕ зындӕргӕнӕн нӕй мӕнӕн, уый тыххӕй иууылдӕр ныххатыр кӕнут. Хорз? Фӕлӕ фӕныхас кодтам. Ӕмӕ жюрийы хъуыдымӕ гӕсгӕ дарддӕр хизынц Пӕрӕстаты Анна Мария ӕмӕ Тхелидзе Анна. Ирын зӕгъут алчидӕр йе мбӕлттӕн, йӕ хӕстӕджытӕн, хионӕй, сӕгӕлонӕй ма йе смс-тӕ ӕрвитой ма ӕрвитой, цӕмӕй ма ноджы дыууӕ ахизой, уе ппӕт сӕрӕмонтӕ бирӕ уӕд. Зассеты Диана, номер 9. Кобесты Алинӕ, номер 13. Ходты Арсен, номер 25. Хуытъистаты Олеся, номер 28. Хъоцыты Белла, номер 29. Цыхуырбаты Алинӕ, номер 30.